Mae Llywodraeth Cymru eisiau gwella gwasanaethau awtistiaeth yng Nghymru. Rydyn ni wedi paratoi cod ymarfer i ddweud sut dylai gwasanaethau awtistiaeth weithio, a pha fathau wasanaethau dylai fod ar gael i bobl awtistig. Mae'r cod wedi'n rhannu'n 4 rhan, sy'n esbonio sut dylai gwasanaethau awtistiaeth gael eu trefnu. Mae pob pennod yn esbonio beth dylai pobl awtistig ei ddisgwyl gan awdurdodau lleol, byrddau iechyd lleol ac ymddiriedolaethau'r GIG. Pennod 1. Asesiad a diagnosis. Mae rhan hon yn esbonio sut gall pobl gael asesiad awtistiaeth, pa dechnegau sy'n ddefnyddiol i ganfod awtistiaeth a'i ddiagnosio, a pha gymorth gall pobl ei ddisgwyl yn ystod y broses hon. Pennod 2. Sut mae pobl yn cael cymorth iechyd a gofal cymdeithasol. Hynny yw, sut gall pobl sydd wedi cael diagnosis o awtistiaeth gael gafal ar wahanol fathau o gymorth, fel gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Mae'n nodi sut mae'n rhaid i'r gwasanaethau hyn gwrdd ag anghenion pobl awtistig. Pennod 3. Codi ymwybyddiaeth a hyfforddiant. Rydyn ni am wneud yn siŵr bod pobl yn deall awtistiaeth a sut mae'n effeithio ar fywyd rhywun. Mae rhan hon o'r cod yn trafod pa mor bwysig yw codi ymwybyddiaeth a pha hyfforddiant sydd ei angen ar gyfer y staff sy'n darparu gwasanaethau i bobl awtistig. Pennod 4. Cynllunio a chadw golwg ar wasanaethau a chynnwys pobl. Rhaid i awdurdodau a byrddau iechyd lleol gynllunio a chynnal gwasanaethau i gwrdd ag anghenion pobl awtistig yn eu hardal. Rhaid i bob un ohonyn nhw weithio gyda'i gilydd i ganfod beth yw'r anghenion hynny, gan sicrhau bod pobl awtistig yn cael eu cynnwys pan fydd y gwasanaethau hyn yn cael eu datblygu. Mae'r cod ar gael nawr, a byddwn yn dechrau ei weithredu'r hydref hwn, trwy weithio'n agos gyda byrddau partneriaeth rhanbarthol, gwasanaethau iechyd, gofal cymdeithasol a sefydliadau'r trydydd sector. Gallwch gyrchu'r cod ar canllawiau cysylltiedig yma.